Таштып аймаандағы школаларның ӱгренҷілері кибірге кір парған кӱскӱдегі кроссха чыылыстылар. Спорт пайрамына 100-ке чағын олған кил парған. Олар частары хоостыра аймах пасха дистанцияларға чӱгӱргеннер. Иң кічіглері, 10-12 частығлар, 1 километрге, иң улуғлары, 17 частығлар, 3 километрге. Кӱн ырахха чӱгӱрерге уғаа килістіре полған. Тигір пулуттығ, ізіг нимес. Олғаннар чахсы чидіглер кӧзідерге полып, пар-чох кӱстерін салчалар. Тимненіс прайзының на пірдең нимес. Хайзы школаларда ниик атлетика секциязы пар, хайзы школаларда пасха спорт кӧрімнеріне хайығ салылча. Мин ГКРМ кружогын чӧрчем, піс кӱн неделяда полча, разминка полча, кросс чӱгӱрчес. Мин пӱӱн 2 километр чӱгӱріскем. Мин 8 минутта чӱгӱргем. Мин сағынчам, пу хомай нимес. Полған на школада олғаннарға частары хоостыра ГТО синнері кӧріл парған. Анзы уғаа кирек ниме тіп санапчалар ӱгретчілер паза іҷе-пабалар. Ол чӧрім оолағас-хызыҷахтарны физкультуранаң паза спортнаң айғазарға кӧніктірче. Кӱскӱдегі кросстың салтарын ӱгренҷілернің кӧңнілерінең ГТО чидіглеріне хос саларға чарир. Кем хынча, оларны только ағылчам мин ГТО сдавать поларға. Чылза, чибіргі азыра кізі ағылчам мин, ікілер, ӱзер хати чылда сдавать полчабыс. Кӱскӱзін, анаң хысхызын и часхызын. Ӱс хати. Анаң олар кӧрчелер, ол нормативтер хайди толдырыл парған. Анаң мында удостоверение пирчелер. Пӱӱн тӧрт кізі удостоверение алып полған, ікі алтын знак, пір кӱмӱс, пір бронза. Танығлар олғаннарға ӧнетін ГТО салтарларына чарыдылған чыылығда читірерлер. Школа тоосчатхан чииттерге пу уғаа кирек ниме. Ӱгредіг заведениезінзер кірчетсе, ГТО таани пірге хазна сынахтағларына хоза балл пирче. Уғаа чахсы тимненіс кӧзіттілер Арбат аалдағы олғаннар. Арбаттағы школанаң мин алғам тӧрт пала. Олар прай заняли призовой местолар. Первое место, второй, третий местолар заняли. Тӧрт пала алғам, и прайлары место алғаннар. Полған на дистанцияда сыйыхтығ орыннарға турысхан кічіг спортсменнерге аарластығ пічіктер читірілген. Хайзы олғаннарнаң пу пастағы сыйых полды, че ізеністең чоохтирға чарир, халғанҷызы нимес. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.